Ndiyakwamkela. Masithi ke sino-f of x ulingana nobani? Ulingana ne-absolute value ka-x uthabathe u-3. Yonke loo nto uyohlulahlule ngo-x uthabathe u-3. Ngoku ke eyona nto sifuna ukuyenza ke ngoku, sifuna ukwenza ntoni? Sifuna ukujonga into yokubana ilimit ka-f of x lo wethu ungasentla iyakubani xa u-x esondela kubani? Esondela ku-3. Ngoku ke uzawuthi uyibone ukuba le nto ke itheni, ayinaso isisombululo xa ubeka ntoni u-3 kuyo, xa usubstitute okanye ubeka u-3 endaweni ka-x, kuba kaloku izoba ngu-0 umahlulahlule ngo-0. Ngoku ke siyayazi ke loo nto uba yinto esingafuni uba sizibone sikwimeko yayo. Ngoku ke mandibhale lo f of x wethu ngenye indlela, isekwayindlela enye. Sizojonga ke iimeko ezimbini kule nto xa siyenza. Sizojonga uba kwenzeka ntoni xa u-x engaphezulu kuno-3 okanye u-less u-x engaphantsi kukabani, kuka-3. Ngoku ke xa u-x engu-3 okanye engaphezulu kuno-3, masijonge xa u-x engaphezulu kuno-3 uba kuzokwenzeka ntoni. Apha ngasentla siyabona, siyaqaphela into yobana sino-x uthabathe minus 3. Ngoku ke xa u-x engaphezulu kuno-3, ithetha ukuba loo nto sizawufumana le nto engasentla ingaphezulu kuka-0, izoba plus, izawuba kweli cala litheni, liplus. Ngoku ke sathi sifumane ntoni xa izoba ngu-x uthabathe u-3 umahlulahlule ngo-x uthabathe u-3. Ngoku ke uba u-x ungaphezulu ka-3, loo nto izawusinika ubani? U-1, kuba kaloku ngasentla uzokwahlulahlula ngenani elinye nangasezantsi inani elifanayo. Ngoku ke singayibhala le nto ngokuba ngubani? Sino f, isengu-f of x wethu ke lo, ukhumbule ungalibali. Xa le nto bendithetha into yobana sizoba no-1 xa u-x engaphezulu ka-3, kuba kaloku sobeka inani elinye ngasentla nangasezantsi isinike into enye le engu-1. Masijonge xa u-x engaphantsi kukabani, kuka-3. Xa u-x ke engaphantsi kuka-3, aqaphela into yokubana umzekelo xa ingu x minus 3 izoba linani elinjani? Eliminus. Ngoku ke uthatha ntoni? Uthatha i-absolute value yaloo nto. Sizoba nososhiyana ntoni no-x uthabathe u-3 umohlolohlolo ngo-x uthabathe u-3, kodwa ke sine-minus ke ngoku kule umzekelo, kule imeko. Ngoko ke loo nto noba u-x uleliphi na inani, siyaqaphela into yokubana izasinika bani? U-1. Ngoku ke sizoba no-minus 1 xa u-x etheni, engaphezulu kubani, kuno-3, engaphantsi kuno-3, uxolo. Xa u-x engaphantsi kuno-3 sizoba no-minus 1, xa u-x engaphezulu kuka-3 sizoba nobani? Sizoba no-1. Zezi meko zethu zimbini. Ngoku ke loo nto ke ithini ke ngoku? Masiphinde ke siyijonge kwalo mzekelo umnye, siwubone kwigrafu uba into eme ngoluphi na uhlobo le sithetha ngayo, kuba kaloku uzawuthi ukhumbule into yobana imnandi kanjani ke imaths, imnandi xa uyijongile uyibona le nto uthetha ngayo. Nantsi ke igrafu yethu. Sizawuthi siqaphele into yokubana xa u-x engaphezulu kuka-3 ifunction yethu ihamba ku-1, ukanti xa u-x engaphantsi ku-3 ihamba ku-minus 1 ke ngoku. Nazi ke ii-axes zethu, sine-f of x sibe no-x. Sizawubala ke siye ku-3, kuba kaloku kuthiwe ku-3 itheni, kulapho iimeko zethu sizijonga kuyo, xa ungaphezulu kuno-3 ukanti naxa ungaphantsi kuno-3, sijonga uba into kwenzeka ntoni. Le graph yethu okanye le function yethu siyaqaphela uba inezinto ezimbini ezenzekayo, iimeko zethu zimbini, kuba kaloku le bendigqiba kukuchazela yona. Le nto ke ingu-1 xa u-x engaphezulu kuno-3 iyafana nala function yethu yokuqala besinayo, kodwa ke uzawuthi uqaphele into yoba siye sayenza into ebonakalayo. Xa u-x ke engaphezulu kuka-3, nantsi ke le nto, sizoba nesangqa esingagcwalisanga sinyuke siye kumanani atheni, angaphezulu kuka-3. Sichazeleke, siyayazi into yobana kutheni ke sishiya isangqa sivulekile, kuba kaloku ayinaso isisombululo kubani, ku-3. Ukanti ke xa u-x engaphantsi kuka-3 nakhona sizohamba kubani, ku-minus 1. Onke amanani angaphantsi kuka-3 azohamba ku-minus 1, sizofumana u-minus 1 xa sibeka noba leliphi inani. Nalapha ke into enye iyenzeka, isangqa sethu asigcwaliswanga. Nanku ke umbuzo bebuza uba xa u-x esondela ku-3 ngubani ilimit yethu? Masijonge ke uba siyayazi uba sijonga, xa sijonga ilimit sijonga. Xa usuka ngasezantsi naxa usuka ngasentla. Ngoku ke masiqale ngale xa usuka ngasezantsi. Xa u-x esuka esondela ku-3 kweliphi icala? Kweli cala lingasezantsi, ukusuka ngapha ko-minus ukuya ku-0 ude usondele ku-3, u-f of x wethu uzawuba ngubani? Ngoku ke ithetha loo nto ke le nto yelimit. Sizathi sijonge into yokubana xa usondela ngokusondela usuka kweli cala lingapha ko-minus, uzawuthi ufumane into yokubana isoloko igrafu yethu ihamba ngobani? Ihamba ku-minus 1. Ngoku ke noba undawoni, xa usondela uya ngokusondela ku-3, uzofumana ilimit yakho iya kubani? Isiya ku-minus 1 noba undawoni. Uyayibona ke, noba ungano-2.999999, usondela izahlala itheni? Ingu-1. Sizathi ke isondela kubani? Iya ku-minus 1 xa usuka ngapha kweli cala lingasezantsi. Ngoku ke sijonge xa usuka kwelinye icala, kuba kaloku siyayazi uba ilimithi yethu ukuze ibe kanti ikhona kufuneka sifumane inani elinye xa usuka macala omabini. Ngoku ke la manani angaphezulu amakhulu kuno-3, uqala umzekelo ku-5, uzawuthi ufumane u-f of x engu-1, uye ku-4 izawuba ngu-1. Ukanti naxa usondela ngokusondela ku-3, umzekelo ube no-3.000000001, u-x uya kubani? Uya ku-1, f of x wethu. Ngoku ke waqaphela into yokubana sinezinto, sinantoni? Sino-minus 1 xa usuka ngasezantsi, ukanti xa usuka kula manani amakhulu kuno-3 uya ku-1. Ithetha ntoni ke loo nto? Ithetha into yokubana sifumana ilimithi yethu ayithini? Ayikho, kuba kaloku sifumana amanani angafaniyo xa usuka kumacala omabini. Ithetha ukutsho ke loo nto into yokubana ilimithi yethu asinayo. Ungathi ke ngenye indlela xa ufuna ukuyichaza le nto, ungathi ilimithi yakabani xa u-x, mandikubhalele ngomnye umbala, izawuthi uyibeke le nto, uthi mhlawumbi ilimit ka-f of x xa u-x esondela ubani? Esondela kusi, usi mhlawumbi leliphi, lilo naliphi na inani, ilingana nobani loo nto? Ilingana no-l. Kodwa ke loo nto izokwenzeka xa kutheni? Xa ilimit ka-f of x, u-x xa esondela kusi usuka kweli cala lingasezantsi, ilingana nobani? Nelimit ka-f of x xa u-x esondela kusi ngoku usuka kweli cala lingasentla. Ifuneka loo nto ikunike bani? Inani elinye. Kodwa ke siyabona ke kulo mzekelo uba akhange yenzeke loo nto, kuba kaloku xa usuka ngasezantsi kumanani amancinane ikunika u-minus 1, ukanti xa usuka kumacala kumanani angaphezulu kuno-3 ikunika u-plus 1. Ngoku ke loo nto ithetha into yokubana ilimithi yethu asinayo kulo mzekelo. Enkosi.